райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Кӕддӕр Дзауы районы Цъыфджыны хъӕуы дӕр цард ӕхсидгӕ кодта. Ам, бӕрзонд хӕхты хъӕбысы, цардысты ӕрдзон карз уавӕрты сыхаг сыхаджы фарсмӕ ӕмӕ афтӕмӕй сӕ царды кой кодтой Уанеты мыггаг. Диссаг у йӕ номы равзӕрд дӕр, цъыфджын, зӕгъгӕ, афтӕмӕй та дзы удыхосӕн дӕр не ссардзынӕ цъыф бынат. Цъыфджынӕй рахуыдтой, уымӕн мӕ ралыгъдысты уалӕ едӕй буронӕй гыццыл куы хъӕуы, едӕй. Ам дӕр хуынди сӕ хъӕу Цъыфджын. Ардӕм куы рцыдысты, уӕд ам чи баззад цӕргӕ, уый загъта, нӕ хъӕуы ном нӕ ивын. Нӕ хъӕуы ном хуынди Цъыфджын, мӕ баззади Цъыфджынӕй. Ӕндӕр нӕм дон, мӕнӕ дыууӕ ран ихасы зӕххыл, ӕндӕр нӕм нӕ уыди дон. Мӕ дӕр мӕ Цъыфджынӕй баззади. Фыццаг цӕрджытӕ Цъыфджыны хъӕуы кӕд фӕзындысты, уый бӕрӕг бӕлвырдӕй ничи зоны, фӕлӕ хистӕр фӕлтӕр кары адӕммӕ ма цы зонӕнтӕ баззадис, уыдон дӕр сты алыгъуызон. Нал сӕ кодта зӕхх. Зӕхх нал фаг кодта. Мӕ стыр история уый дзурын. Гӕбӕратӕ, Уанетӕ, Гаглойтӕ, Санахъотӕ, Касатӕ, Елбачитӕ. Мӕ уырдыгӕй сыстадысты. Мӕ ӕрцардысты, ӕрбынат кодтой къусцыты, уалӕ, мӕ калгабыр кӕм и, хӕум. Мӕ райсом сыстадысты, дам, азилӕм, бӕстыл фенӕм, фаг нын кӕны ӕви нын нӕ фаг кӕны. Мӕ куы рыздӕхтысты, уӕд бӕласӕй къус мӕн афтӕ разылди. Бӕгӕныйы къус. Ме хистӕр банызта. Мадам ай сиу фӕдис кодтой, алыгъуызон фӕхъуыды кодтой. Мӕ ницы бамбӕрстой. Стӕй та дыккаг бон дӕр ацыдысты, фӕзылдысты, мӕ та ӕрцыдысты мӕ та бӕгӕныйы къус. Мӕ та йӕ хистӕр банызта. Хистӕр. Ӕртыккаг бон ӕрцыдысты, фӕзылдысты уӕд. Мӕ кӕстӕр йӕхи ныццавта. Абон та дам ӕз баназон. Мӕ хистӕр афтӕ зӕгъы, абон ма ӕз нуазын, стӕй уӕд дӕу. Мӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ къус нал разынди. Ме рын къусцытӕ дӕр ӕхеумӕ хонынц. Къусцыты Мыкалгабыр хӕуи ӕхеумӕ ӕй тыххӕй хонынц. Мӕ уырдыгӕй сыстадысты. Мӕ сын Гаглио загъта, ацыд. Мӕ куы рцӕрат, куы рбынӕттӕ уат, уӕ къӕхтыл куы слӕууат, уӕд куывды цӕудзыстут ардӕм бӕрӕгбоны. Мӕ цыдысты уырдӕм, цалынмӕ нӕ гуырдзы насырдтой двадцать азы, уӕдмӕ цыдысты уырдӕм. Иугӕр Къусджыты хъӕуы куы сбирӕ сты, уӕд сын зӕхх нал фаг кодта, ӕмӕ Уанетӕ рацыдысты зӕххагурӕг ӕмӕ афтӕмӕй ӕрбафтыдысты Цъыфджыны хъӕумӕ. Мӕ фыд-иу зӕрдта сту мах сардыстам артӕ къусыты сӕрмӕ лицъифсӕгыл. Уане, Гӕбӕра, Гаглу ӕмӕ Санахъо. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы амал кодтой суаны сыдысты ӕмӕ афтӕмӕй сӕ бинонты дардтой. Амардтой иу цыдӕртӕ ӕмӕ-иу ӕрхастой мӕ сӕ бинонтӕ афтӕмӕй дардтой мӕ Уане чи уыди, уый рахаудта хасырдӕм суангӕнгӕ. Ӕмӕ Тыбылтӕ иу лӕппуимӕ базонгӕ уи, уӕртӕ Къроз кӕй хонынц. Мӕнӕ Уанеты бакомкоммӕ Къроз алчидӕр зоны. Хауыс ран сӕрды ус лӕппумӕ фертхӕрдтӕ сты, мӕ сӕхимӕ кодта. Мадам мӕнӕн зӕххытӕ бирӕ и, мадам уымӕл хохы цъуппыл сӕрыс, мадам хамыр сӕрмӕджы. Йӕхицӕн хӕдзар сарӕзта, ӕви Уанеты лӕппу чи уыди, ӕви. Гӕбӕра чи уыди, уый дӕр рацыди, уый дӕр рахаудта афтӕ суангӕнгӕ ӕмӕ уый та ныххаудта Залдайы коммӕ. Мӕ Залдайы комы суанӕттӕ фембӕлдысты кӕрӕдзимӕ, базонгӕ сты, ӕмӕ йӕ уырдӕм акодта йемӕ сӕхимӕ бахсӕвиуат кӕнынмӕ. Мӕ сӕм цыдӕр чызг уыди, ӕрыгон чызг, мӕ кӕрӕй зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕ гӕбӕрат чи уыди, ӕви баззади Залдайы сӕргийӕ, мидӕгмоймӕ бацыди мӕ уым баззади. Мӕ сӕ сӕвӕт акодтой афтӕ, мӕ хӕумыр сардысты, хурдги гӕбӕратӕ ныппырх сты алырдӕмыты. Уанер сарди Кърозы. Ӕмӕ Кърозы хуыдтой йед къогъоджын. Мадомон мӕнӕн мӕ бон нӕ бауджын чидӕртӕ мӕ суан рохсыди хосырдӕм, йеддӕр та суан кодтой мӕ. Суан рохсыди мӕ хом гыццыл лӕгынтӕ уыди, йе нын куыд афтӕ нӕ уыди. Йе нын дӕр мӕнӕу же куыст нал сӕвынч мӕ схъӕды столӕрдыги, фӕлӕ уӕдчы бынтондӕр хъӕд уыди мӕ саг амардтам, йӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Мӕ джорты скодта мӕ изӕры баззади хом же сагы сур асӕвӕндӕр саг иунӕгӕй куыд ахастаид ӕмӕ. Мӕ нӕдӕр йед уыди Къогъо уыди, ницы, тынг дзӕбӕх баулӕфыди мӕ загъта, хай у мӕнӕн мӕ сӕрӕндон. Ӕмӕ ацыди, йӕ сывӕллӕтты ракодта, ахӕм сӕгъдӕн райдыдта мӕ сӕ слӕгуынтӕ кодта мӕ мӕн ахӕм стыр ед рауади, сӕ дзӕбӕх сӕрӕндон. Мӕ рсордысты хосрон уонетӕ, мӕ хӕуырдыги стены пырхысты, чиджы къахет ма сыди, чиджы бехъмар ма лыгъди, чиджы уӕлӕ зарырдӕм ацыди, чиджы зӕджы хъӕуырдӕм хафтӕны пырхысты, мӕнӕ хам. Мӕ хен хам дӕр сӕрӕг нал и, мах сардыстӕн, ӕз ам райгуырдтӕн, ам нӕ фӕлӕ жау райгуырдтӕн, фӕлӕ ардыги гыццылыдтӕн, афтӕ мӕ кодтой ардыги. Мӕ далӕ бындӕр ныллыгъдыстӕ фӕндагы былмӕ, уымӕн ӕмӕ скъоламӕ уырдыги ввахсдӕр уыди, ардыги та-иу зымӕгы астӕумӕ мит, уӕд зӕлтӕ мит-иу ныууарыди. Лӕгӕмбӕрзт ныууарди мит. Ерын мит дӕр нал Сӕмӕй дам сывӕллӕттӕ скъоламӕ сӕ тыххӕй ныккодтой нӕ хӕуырдӕм, уым хӕдзар сарӕзтам мӕ фыд, мӕ хӕуырдыги мах дӕр ацыдыстӕм Сергей алырдӕмыты, чи кӕдӕм алыгъди, чи кӕдӕм алыгъди. Иугӕр Цъӕфджыны хъӕуы куы рбынат кодтой, уӕд царды амӕлттӕ кодтой, сӕйраджыдӕр цардысты фос ӕмӕ зӕххы куыстӕй. Алкӕмӕн дӕр хицӕн ус уыди. Алчи най кодта. Стӕй къори фастой, хойраг кӕмӕн нӕ фаг кодта, бирӕ бинонтӕ кӕмӕн уыди, уыдон къори фастой ӕмӕ сӕ гуырдзымӕ ластой ӕмӕ сӕ уӕй кодтой. Афтӕмӕй цардысты, фос дардтой, цыппӕргай хъуццытӕ, галтӕ, ӕмӕ сӕм алцыдӕр уыди. Махӕй тыхджындӕр гал никӕмӕ уыди. Махмӕ мӕнӕ хуыцъи. Иннӕ фӕлӕ цъимас кӕй хонынц, ӕвдӕн галтӕй фондз галы иуырдыгӕй, мах галтӕй иу. Мӕ сӕйраджы ам цы тыдтой, хорз уӕм цы зайы? Мӕнӕу, хъӕбӕрхор, картоф, уыдон нӕм задысты мӕн афтӕ. Циминди нӕм нӕ зади, нӕ цӕттӕ кодта, уазал-иу ӕрыййӕфта. Том уыди ӕрмӕстдӕр сӕ сорт фосы дардӕй. Фос уӕйдӕр акодтой, мӕ иу балхӕдтой сӕ зымӕгмӕ. Мӕ зымӕгмӕ иу раздӕр сӕттӕ кодтой, ӕндӕр иу ахӕм зӕлты мит ныууарыди, мӕ иу ӕхсӕвӕн нӕ уыди мӕ сӕмӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ уыди машинӕтӕ нӕ уыди. Йен кӕмӕ иу бӕх уыди, кӕмӕ галтӕ, мӕ иу сӕмӕ ныццой, мӕ сласой усой астӕумӕ мит, мӕ иу раздӕр запас кодтой. Ам нӕхӕдӕг дӕр махӕн тынг бирӕ зӕххытӕ уыди. Мӕ фыды фыдӕн тынг бирӕ зӕххытӕ уыди, ӕмӕ сӕ уый дӕр афтӕ сагъта, йед хъӕд сагъта. Мӕ сӕ хӕумӕ лӕгуынтӕ кодта. Мӕ иу цӕсты бахуым кодта. Йӕ бон-иу йӕ тых-иу кӕмӕн нӕ цыди, уый та-иу радта кӕмӕндӕр зӕхх кӕмӕн нӕ уыди. Ме бахуым кӕн, мӕ джесыр кӕрдой-иу ист адих кӕнджыстӕ. Мӕнӕн дӕр ратт, мӕ дӕхицӕн дӕр. Ахӕмтӕ уыди, кӕстӕн зӕххытӕ нӕ уыди. Мӕ иу афтӕтӕ сырдысты. Кӕрӕдзийы ӕнцой тынг лӕууыдысты хъӕубӕстӕ. Сӕ бон куыд уыд, афтӕ кӕрӕдзимӕ се ххуысы къух даргъ кодтой. Мӕнӕ зиу кӕй хонынц, афтӕ ӕмбырд сты. 12 хӕдзары уыдысты все на все. Мӕ ацыдысты мӕ дур ерын кӕсӕ ластой, ницы зоннен. Мӕнӕ мӕ фундаментӕн йӕ иу фарс у 2 метры дуры амад. Ӕхсарты хӕдзар дӕр дуры амад, фӕлӕ кӕсӕ ластой, нӕ йӕ зонын. Ну, хос-иу кодтой кӕрӕдзи ӕнус рӕстӕджы. Уый тыххӕй сын бузныг зӕгъын, холлаг дӕр-иу нын амал кодтой, фӕлӕ нын цыдӕр суглас не рцыди. Мӕ ме фсымӕримӕ рацыдыстӕм, мӕнӕ кӕм сарӕзтам, уӕлӕ, уӕлӕмӕ цыдыстӕм афтӕмӕ. Хӕум ракодтам сугтӕ нӕхи бон ссыди, афтӕ гыццыл сывӕллӕттӕ дыстӕм мах дӕр ма. Астӕумӕ мит. Мӕ миты сӕвӕммӕ сӕ гыццыл зоных сарӕзтам, афтӕ гыццыл быргӕ кӕл кодтой, мӕнӕ циго кӕй хонынц, уымӕй стырдӕр. Мӕ сӕ самадтам. Мӕ сӕласӕнмӕ та мит нӕ разӕй стымбыл вӕййы. Ӕмӕ та йӕ акалӕм къахӕй, фӕкалӕд мӕ та раласӕм, мӕ та нын ныссӕзы. Мӕ фалейӕ фарсустӕ кастысты, мӕ фӕкуыдтой нӕ тӕригъӕд. Афтӕ фыдӕбон сӕрдтӕ кодтам иуылдӕр афтӕ хъӕлдӕг. Мӕ ӕрмӕст мах нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ адӕм иуылдӕр афтӕ мӕгуыр сорт кодтой мӕ хауи тыххӕй фӕлыгъдысты, ӕндӕра амӕй хуыздӕр акӕсут ма мӕнӕ сыхуызӕн, мӕнӕ царский уголок, райский уголок кӕй хонын чӕви у, фӕлӕ джы нӕ уыди фӕндаг, мӕнӕ херын цыдыстӕм машинӕтыл, мӕнӕ машинӕтӕ иуылдӕр изӕг сты, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы та нӕ уыди уыцы уавӕртӕ, стӕй машинӕтыл дӕр кӕм уыди, бӕх дӕр уыди, стыр хъӕздыг лӕг чи уыди, уымӕн. Ӕмӕ афтӕтӕй фӕсырдыстӕм ам. Ӕнӕуый кусӕг адӕм уыдысты хъӕубӕстӕ. Фӕллад нӕ зыдтой, фӕскуыст та-иу сӕ рӕстӕг ӕрвыстой хъӕлдзӕгӕй. Тынг зын уыди хӕхбӕсты сӕрын, хъӕубӕсты сӕрын тынг зын уыди. Ӕмӕ фӕлӕ фӕлӕджын чун суыд уый. Сджы бахъуыды кодтон ӕз мӕ гӕцӕлы бонтӕй. Адӕм иуылдӕр кодтой кусгӕ ӕмӕ змӕлд кодтой гыццылӕй стырӕй. Уӕлдайдӕр та фӕззӕджы бонты. Ӕхсӕв сын нӕ уыди, бон сын нӕ уыди, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй гыццылтӕ дӕр кусгӕ кодтой иуылдӕр. Ӕмӕ-иу сӕм хорздзинад ссӕуыди, сӕ фӕнды фӕллад ма уыдаиккой, сӕ фӕнды зын сын ма уыдаид, уӕддӕр-иу зӕрӕрӕмбырд сты ӕрыгӕттӕ. Мӕ-иу рахастой, чи-иу балалайка рахаста, чи-иу фӕндыр рахаста, мӕ-иу сбадтысты, мӕ-иу 12 сахаттӕ, ӕхсӕв-иу сахаттӕм кодтой заргӕ. Мах та гыццыл лӕппутӕ мӕ-иу бастыстӕм, мӕ-иу сӕ фарсмӕ схуыссыдыстӕм, афтӕ едыл кӕрдӕгыл-иу схуыссыдыстӕм мӕ сӕ хъуыстам. Ӕмӕ уымӕй рӕсугъддӕр ницы уыди, кӕрӕдзи кӕрӕдзи куыд уарзтой, уӕддӕр. Ӕстӕй кӕрӕдзи зиутӕ кодтой уӕд уыцы рӕстӕджы. Нырма-иу разиу кодта, уымӕн ныккарстой холлаг, стӕй разиу кодта ӕмӕ сӕ рыссӕвтой. Гъе абон та иунӕджытӕй ӕмӕ иунӕгӕй, иунӕгӕй тынг зын у. Колхозтӕ сӕм ӕстӕргстой, коллективное хозяйство уымӕн уыди мӕ иумӕ. Адон зиутӕ куы кодтой, адӕммӕ зиуӕн-иу куы ӕнтысти хорздзинӕдтӕ саразын иумӕ, уӕд сты афтӕ. Сӕмӕн дам иугӕнӕн, дам, коллективное хозяйство саразӕм, ома колхоз. Иумӕ, дам, ӕнцондӕр, уымӕ, дам, иумӕ кусӕм. Мӕ адӕмӕй семьятӕ куыд сты, мӕ уыдон куыд кодтой зиутӕ, хӕуырдыги рацыди колхоз. Мӕ иу кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой, даже-иу ерын уыди ахӕм сылгоймӕгтӕ, кӕстӕн сӕ хӕдзары нӕлгоймаг нӕ уыди. Кӕнӕд хӕстӕрмӕ акодтой, мӕ хӕстӕй нӕ раздӕхти фӕстӕмӕ, уӕд-иу ӕппӕты фыццаг ус сылгоймагӕн ӕрластой суг, стӕй-иу ӕрластой холлаг-иу скодтой, мӕ-иу стӕй сӕхицӕн асластой, сӕхицӕн райдыдтой кусын. Ерын зӕронд лӕгтӕ чи-иу базоранди, уыдон та-иу бадтысты мӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, кӕмдӕр мӕнӕ чи рсӕвджыни, кӕсӕй рсӕстысты, куыстӕй цы сын бантысти, куыд сын бантысти. Мӕ-иу мах гыццыл лӕппутӕ афтӕ хъуыстам, мӕ-иу таурӕгътӕ кодтой. Мӕ дзы гыццылӕй дӕр цымыдисгонд уыдтӕн, цыдӕр мӕ-иу сӕм ӕввахс-ӕввахс мӕхи баластон, цыдӕр афтӕ-иу сӕ бахъуыды кодтон. Хӕусы ныхӕстӕ-иу бахъуыды кодтон, ӕмӕ мын абон дӕр мӕ хъустӕ зӕлланг кӕнынц хӕусы ныхӕстӕ. Удгас адӕймаг рынчын кӕнын дӕр зоны, ӕмӕ кӕд уыцы рӕстӕджы дохтыртӕ нӕ уыд, уӕддӕр сӕ дардмӕ цӕуын нӕ хъуыд, уыдис дзы хъӕууон хосгӕнӕг дӕр. Ерын мӕ фыдӕй куы райдайон, уӕд зӕгъджысты адӕм иуылдӕр дедты йӕ фыдӕй ӕппӕлы, фӕлӕ джы нӕ зӕгъгӕ нӕй уымӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ раздӕр травматологтӕ нӕ уыди. Мӕ искӕмӕн исты куы асасти, кӕнӕд къух, кӕнӕд йӕ къах, кӕнӕд цыдӕр, уӕд-иу мӕ фыдмӕ ӕрбацыдысты мӕ-иу мӕ фыд йедтӕ сарӕзта, фӕрстытӕ. Афтӕ-иу фӕйнӕгӕй сарӕзта, мӕ-иу сын уыцы фӕйнӕг зыдта ӕмӕ-иу къах айвӕзта. Мӕ-иу ӕй йӕ бынат сӕвӕрдта, афтӕ йӕ басгӕрста, кӕд-иу йӕ дыдый зын уыд, уӕддӕр, уӕддӕр-иу бауромдам, бауромдам, йеддӕмӕ кӕн. Мӕ-иу хӕусы фӕрстытӕ сӕвӕрдта, мӕ-иу нӕ сте бинттеттӕ кӕмӕ уыцы рӕстӕджы, мӕ-иу трапкотӕ ссардтой, мӕ-иу хӕумӕй хъӕбӕр стӕхтой. Мӕ-иу сте бахсысти афтӕ. Куыд Ирыстоны алы хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ Цъыфджыны хъӕуы цӕрджытӕн дӕр уыдис, кӕмӕн куывтой, ахӕм кувӕндӕттӕ. Рагъы дзуар-иу мӕнӕ фӕдзор. Гори Уастырджы, Рагъ Уастырджы, уыдонӕн куывтой нӕ фыдӕлтӕ. Сӕ бон-иу куыд уӕд-иу йӕ хъару кӕмӕн уыди, уый-иу кусарт акодта, физонджытӕ-иу скодта. Мӕ-иу йӕ сыхӕгты мыггаджы-иу фӕхуыдтой, мӕ иумӕ фӕбадтысты. Хуыцауы кувӕн къуылдым. Ме рвадимӕ разылдыстӕм афтӕ хынджылӕггӕнгӕ, уый уӕлӕ уӕлӕ табу йӕхи сӕмӕд. Мӕ лыстӕджытӕ зӕхмӕ калдтой, нау-иу сӕ ныккалдтой. Мӕ дзы систам, херын цас рахастон, нӕ зонын. Мӕ ӕз бакуырм дӕн. Мӕ сӕстӕй нал ссыдтон. Фӕлӕ мемӕ чи уыди, уымӕн ницы уыди. Ӕз бакуырм дӕн. Фӕрсынц мӕ мӕ мад мӕ мӕ фыд, цы фыдбылыз ракодтай, цы сарӕзтай? Мӕ цалынмӕ стыхстӕн, уӕдмӕ нӕ хъӕр кодтой. Стӕй мын гӕнӕн нал уыди, мӕ мадӕн афтӕ зӕгъын. Хафт-афтӕ зан. Хӕумӕдыстӕм, хъазыдыстӕм азанджы, хцатӕ рахастон. Мӕ ӕртӕ чъирийы цыдӕртӕ скодтой мӕ ӕртӕмӕ скодтой ӕртӕ лӕгӕй. Мӕ скуывтой, мӕ дыккаг бон мӕ цӕстӕй ракастӕн. Мӕн хафта сӕ хӕцыдысты мӕ мӕ дуармӕ кӕнгӕ кодтой. Мӕ дыккаг бон уже цӕстӕй гыццыл ракастӕн. Мӕ ӕртӕ бонмӕ ссыгъдӕг дӕн. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕм кувынмӕ цыдыстӕм, уырдыг-иу сыл лӕууыдтӕн лӕгтӕн. Фӕлӕ дзы кӕрдӕгмӕ дӕр никуал февнӕлдтон. Ахӕм карз дзуар уыди. Стӕй мӕнӕ ардыгӕй дӕр фӕззор уыди, хорзӕх уӕд, мӕнӕ быныстӕм. Ардыгӕй къӕсӕр схастай, дӕ бинонтӕ исчи фӕрынчын уыдаид. Нӕ дӕ ныууагътаид. Мӕ та рсус кув, мӕ та сӕрибар. Нӕ жорта хуыйны Фӕзыжор. Фӕзыжор та уымӕн хуыйны, мӕ уартӕ монголо-татарское нашествие куы уыди, мӕнӕ хӕхтӕм куы басгӕрдтой, уӕд хӕхтӕй дӕлӕмӕ сӕуын куы райдыдтой адӕм, уӕд-иу сӕхицӕн ссардтой фӕзбынатмӕ-иу хӕумыр сардысты. Мӕ махӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн адӕм хӕссон ссардтой бынат, хорз бынат. Ӕви уони чи уыди, ӕви ӕмӕ йӕхицӕн сарӕзта фӕзы Уастырджи. Цӕмӕй, дам, нӕ доны тӕбӕгъ дӕр ма къул кӕнӕм, дам, нӕ сорбы тӕбӕгъ дӕр йе заг уа, дам, нӕ доны тӕбӕгъ дӕр, мӕ, дам, фӕз бынат уӕм. Хӕй тыххӕй ӕз хуыдтой фӕзы зор. Стӕй сӕхицӕн сарӕзтой хӕстӕгдӕр сыкъуылдым уыди. Уыдон хӕу-иу сарӕзтой, мӕ-иу схуыдтой хӕстӕг зор. Мадам нын цӕмӕй хӕстӕг зор, хӕстӕгмӕ хорз хъуыддӕгтӕ дӕтта, мадам нын хорздзинӕдтӕ кӕна. Райгуырӕн уӕзӕг адджын у, ӕмӕ ацы хъӕуӕй дӕр бирӕтӕ ӕвӕндонӕй ацыдысты ӕндӕр рӕттӕм цӕрынмӕ. Фӕлӕ кӕй нӕ рох кӕнынц, уымӕн ӕвдисӕн сӕ бӕрӕгбон. Ӕрвылаз дӕр хъӕуы кӕй банысан кӕнынц, уый. Обусӕй сӕрӕй дзӕбӕх фӕрнджынӕй, Ома Ирыстон мӕлӕт кӕмӕн нӕй, Нӕ цъити рӕгътӕ бӕрзонд урс хӕхтӕ, Мӕ райгуырӕн зӕхх дидинӕгджын фӕзӕй. О уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мадӕй, Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕй, Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕй, Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ.